아토바 소음의 토이와 마이테이 라미기 아와바 피범 아시 시리즈도 한 거지. 마담 마두다 이닝 타우 꿀선드라 마라스나 까리 콤메이. 마담 마두다 이닝 타우나 야암나 하라우나 범디알 부키나고 딱비레. 마담 마두다 강어벙이 부 당간 제네레. 뭘 제네레나? 당간 제네레나 담모 당간 제네레나 까리 하이바. 이부 당간 제네레나 범디알 비키비 야디 하이나 팅키. 마담 마두다 주브라스 겐드르 제티 와 마땅한 키다바라. 아토바 범디알 비바 비더기 마땅다 ngarang maitei darabada achogo wafam ama wena yene manawai bunga jubra tikenja diki pundari asini bomdiar ase pidabri togumsi adu taha pibdi yade kona khanare pirekani asini angam maitei gi mage khudingi lan gi paw afaba amata tajarakte kuhima da numna khangle tungjai maringi lamban kaire kaino ning thona araiba thona utuna thingnaba honari hanju tai thamoi da nusiba phogjo paw amana kasa gola gat takhena ching mafam laiba maitai macha punamak manipur ima gi damak lan pangno siam sari haiba paw thar adugu makhoi gi mateng jorokpa nangdingai da angrez na kunung pa khi ga khanjei 랑게 알고 마땅 아시다 범자를 비토키바 야데 고능가닝아 렉테 아시니 아두기 수마탁다 아타우고 이부 탕가나 타제데 이닝 톡죽 칸자나 호리 이닝 타우이 붕어 꿀산드라 마하라스 닝템 야이마 아둑 야함나 북셀 빅터리비리 바부 까비기노네 닝템 아이코이 마셀 옌티나르바슈 옛나바드기 마복간 바디 마사이 코이 뿜나막기 마통나 따바라네 닌테 이빠이붕어 옛나바 코나 람바 파가니 마이타이 사나 코농 하니 연카이가다바니 까리 까누로가니 아숙 또나 람 속나루도나 이사사 하이게 홍나다바 타박기 홍나다바 타박 하우나다바 타박티 마이테이 사나 코농나기 하나 호락파니 마니푸르 이마 낭기나사 아싱가시나 까르마 마탐나 링젤 아북땅 마누락투나 옛나바부 탄톡파 하이버시 ngomlakhigadagini ima miram yaknabadi araibani iram yaknaba hanalo shingadabani khambiraga noi paibo maitai sana konung yankhai dirudagi asumani miram yaknaba araibani iram yaknaba hanalo shingadabani angam masel phammunabada yaknabagi mateng lawriba lenggen manadabadigi yaknabada khudong chabala hun khiba kangbudu hanalo shingadabani 아묵다리 타모이 파타 고카이도 보게 사사 bomdia yaw draga kari tawi haibage pongna leiri sidi ipa leiri sidi yek nabadi bomdia namdan mungari utkani maitei gi thauna ai koi masel yeng thinabu uraga yek nabana kuba kudane no kini nei sa laksakrida amuk kahne salu sagol pau live Tiraba pongnaagi paudam mase amuktaga hanna tamluso maitei shara kunung leiriba bomdia singadna maitei kangla section ngakpiu lamlen kongjom maiteida laiba tiraba pongnaadi sidri pawlan saunarakani salu sagol paw aina hai singase amukta sitrana tamluso salu